有声吗？没有。女士们、先生们，大家上 Ladies 午 and 好！ gentlemen, good 欢迎 morning. 出席国务院 Welcome 新 to 版新闻 today's 发布会 press。conference of the 今 State 天 Council of 我们进 Information 行权威 Information 部门 Office. 化开局系列 The 主题新闻发布 press 会的第 conference of 22 the 场。 series 我们邀请 Embarking 到 on a New Journey, 旅游 a 部文化和旅 government 游部副部长 perspective, as 国 the 家文物局局 22nd 长李 press 平先 conference, 生， and we're having Vice 请他 Minister 向 of 大家介 Culture and 绍 Tourism, 加强文物 Administrator 保 of 护、 National 传 Cultural 承中 Heritage 华文明有 Administration 关 or 情况， NCHA 并回答大家 Beijing. 关心的 His 问 topic 题。 will be 出席 strengthening 今天发布会的还 CH 有 conservation for 国家文 carrying 物 forward 局新闻发 Chinese 言人、 civilization. 政策法 And 规 he 司 will 司 take your 长金 questions 瑞国先 with 生 us。today. We also have 文物古 NCHA 迹司司长 spokesperson, 邓超先生， DG of Department of Policies and Regulations 考 金瑞阁， 考古司司长严亚林先 DG 生， of Department of Cultural Relics, 博物馆 Relics 与 and 社会文物司 Historic 司长 Sites 刘洋先生， 邓超 DG of 交 Department 流 of 合作司 Archaeology 司 严亚长 林 温 DG 大 of 岩先生。 Department of Museums and Social 下 Cultural 面先 Relics 请李刘洋群先生做 and 情况介 DG of 绍。 Department of External 好， Exchanges 谢 and 谢主 Cooperation 持人温大岩。各位媒 Let's 体界 give 的 the 朋友 floor to 们， 李 大家 群。好。 Thank you. 首 Good 先， morning. 我代表国家文物局向新闻界的各位朋友， NCHA 长期以来 to 对 friends 中 from 国 the 文物 media 事业 and all 的 other 关心、 sectors, 支持 I'd、like to 帮助 express 表示 my 由衷的感谢。 gratitude 今天呢，我将和 for 我 your 的同事们 support 一起 in our work. 围绕着 My colleagues and I 加强文 today 物保 will 护 be、talking about 传承 strengthening 中华 cultural 文明 heritage 这 conservation 个 for 主 carrying 题 forward 与大 Chinese 家做 civilization. 交流分享。党的18大以来， Since the 18th National 以 Congress 习 of 近 the 平同志为 CPC, 核心的党中央前所未有的 Comrade 高 Xi 度重 Jinping 视文物工作。 centered 习 Party 近平 Central 总书记 Committee 就文物 has 工作 never 作 so 出重 valued 要 the work 指示、批 about 示， cultural 已经 heritage. 160多 General 项。 Secretary Xi Jinping made over 总书记围绕着 160我国考 directives 古最新发现 on 以 China's 其意义， latest 深 archaeological 化中华文明 discoveries 探源工 and 程 their，significances, 用好 national 红色资源， projects of 更续 tracing the 红 origins of 色 Chinese 血脉。 civilization, carrying 3次 forward 主持了中 revolutionary 央政治局 traditions 的 and 集体 heritage. 学习。 He hosted 那么今 3年以 group 来啊， study sessions 总 of 书 the 记 political 出 bureau 席 of 文化 CPC 传承 Central 发展 Committee, 座谈会， and he 并发 this 表 year 了重要讲 attended the 话， meeting on cultural 考察了 inheritance and 三星堆博 development. 物馆、 He 平 visited 江 the 历史 Yuncheng 文化 Museum 街区， and the 运城博物 Sanxing 馆 Dui Museum 向亚洲文化遗产保护联盟大会 to 首 the 届 General 文化 Assembly 强国 of the 建设高 Alliance 峰论 for 坛、 Cultural 第 Heritage 3 in 届 Asia, 文明交 the 流 first forum 互 on 鉴对话 building 会 up 及首届 China's 世界 cultural 汉 strength 学家大会 and the first 都致了 World 贺信。 Conference of Sinologists. He sent 国家文物局把学 congratulatory 习、 letters. 宣传、贯彻习近平总书记关于文物工作重要 We 论述 acted 和指示 on 批示精神， his 党的 important 20大精神 directives 作为 and the 首要政治 spirits 任 of 务， the 20th 深入 National 抓好 Congress. 贯彻落实 We 工作， take them as 努 the 力推动 primary 我国的 task, 文物事业 and we 高 take 质量 real 发展。 steps to 具体 promote 来讲呢， quality 有 development 这么 of 6个方 cultural 面。 heritage work. We've made 一 efforts 是 in 加大 6文物 areas. 和文化遗产 First, 保护力度， greater cultural relics and 始 cultural 终像 heritage 爱护生命一 conservation. 样保 We 护好 treasure 珍贵 cultural 的 heritage 文化遗产， as much as we 推进 treasure 文物 our 保 lives. 护法的修订， And we 在文物 promoted 保 the 护、 amendment 文 of 物价值 the 的利用、 relevant law in conservation 流 and 失文物的 utilization of 追 cultural 索 relics 返还、 and the 打击文物犯罪 retrieving 等方面 of 都取 cultural 得了 relics 积极的 and 进展， cracking down on 创建 the 了 crimes 第一 against 批国家文物保 cultural 护利用示范区， relics. 联合出 We've 台 made 了 efforts, 廊桥 and 保护 we launched 3 the 年行动 first 计划， batch of pilot zones 推进 for 了 cultural 像莫 relics 高窟、 conservation. 应县 And 木 we 塔、 launched a 大 3-year 足石 plan 刻 for 等 covered 保护 bridge 利用， protection 积极 2023推进 to 2025. 并筹备 And pagoda 开 of 展 Fo 全 Gong 国第4 Temple, 次文物 Dazu 普 rock 查， carvings, and Mogao grottos 推进 were all 中 protected. 国文物 We 主 advanced 题游径建设， the building 联合 of 印发了 themed 黄 tourist 河国家 routes, 文化公园建设的保 and 护规划 we 等， issued the 特 plan 别是 of 注意加强 Yellow 了 River National Cultural 黄 Park 河 building and 沿 conservation. 线的9 And 个 we 省区 focused on 30多万处 the 不可移动 over 文物的保护 300,000 和管理， immovable cultural heritages 进一步 sites 提升了 in 黄河文 9物 provinces and 和文化 autonomous 遗产 regions 保 en 护 route 传承的水平， to better manage 对文物犯 the 罪 protection 始 of 终保持 the 严 cultural 打的态势。 relics about 自 Yellow 去 River. 年10月 And we 部署了 cracked 新 down 一 on 轮 the 打击 cultural 和防 heritage 范 crimes. 文物犯罪专项行动以来，共侦
侦破 Since 文物 last 犯罪案 October, 件 we started 700 a 多 new 起， round of campaign. 抓获
犯罪嫌疑 over 人700 cases were 1700 solved, 多名， with 追找文物11万多件， 1,700 suspects arrested 开展了 and 文物行业重大事故的 10,000 relics 隐患 retrieved. 专项排查 And 整 from 治行动， major accidents and hidden 督促 dangers to cultural 整改了 has 文物火灾隐患和问题 heritage sites. 16000 We 多 also 项。 had special 第二就是 campaigns 深化了文物 to 考古 rectify 研 over 究， 16,000谋求 problems, 新时 such 代 as 中国 fires. 考古的大格 Second, 局、 we deepened 大视野、 cultural 大 relics 发展， archaeology. 持续 We 推进 took a 中华 holistic 文明探 approach 源工程 to 和考古 archaeology, 中国 and we 下文 started 化研究 and advanced 等18个 the 重大项目， 18 major 组织实 projects, 施了 including 268 Xia Cultural 项 Research 主 under 动性的 Archaeology 考古项 China. 目， And we举办了 took 中华文 the 明起 initiative 源 to conduct 与早期发展268专 projects. 题展览，推动 We 中华文 held 明的历史 themed 研究 exhibition 不断 on 引向深入。 origin and early development of 长江 Chinese 口2号的 civilization. 古船成功的整体 Yangtze 打捞 River 如 Estuary 采用了世界 number 最 2先进的 shipwreck 弧 was 形梁 salvaged 非 and 接 docked. 触文物整体 And we 迁移技术， created the 展现 non-contact 了中国的 relocation 文物科 technology 技 with 创新能力。 curved beams, 我国的深海 to 考古 salvage 取得 the 重 wreck. 大突破， showing our 南 strength 海 in 深海发现 innovation. 了大型 Deep 的 sea 古代沉船。 archaeology made breakthrough. 我们在 South China 沉 Sea 船的 deep 遗 sea 址核心堆积区 was founded 西南 in 角 a 布 large 放了 ancient 水下 shipwreck. 永 And 久 in 的 the 测绘基点， southwest corner of the major 水下考 deposit 古 area, 迈 we 入 put 了 permanent 深海 mapping 考 bases. 古的新阶段。 It's a 评定 milestone for 和公 underwater 布了第 archaeology. 4批国 The 家考 fourth 古遗址 batch 公园， of 这样我 national 国的 archaeological sites 考古 parks 遗址公园总数 parks 达到了55 was 家， launched. 55 parks in 23 total. 个省区市都实 In 施了 23先考古 provinces, 后 autonomous 出让的 regions, and 这样的一 cities, 个重要制度。 the policies of 北京城市副中心、 archaeology first and land 雄安新 leasing 区 later 等基本建设， was 新 landed. 新型城镇化建设 Beijing 中， subcenter, 这些考古工作都 Xiong'an 提 new 前 areas, 稳步 and 地实施。 other new urbanization 入县 projects 古城 were underway, 做门古巷遗址 while 成为 archaeological 城乡 works 建设中 is 文物保护的新的典 continued 范。 and guaranteed. 3 Old 是 Town 提 of 升了文物传播 Luxian 力。 County 影 and 响力。 Old Port of 现在 Shuomen 到博物馆看展览呢，已经成为 are 人 the 民群 shining 众 examples. 新的 Third, 生活方式。 we made cultural 特别是当前的 heritages 暑 more 期 popular and 节假日 influential. 公众参观 Museum 博物馆 tours 需求 are 激 now 增。 a lifestyle, 我们着力建 especially 好 in 博 the 物 summer 馆的这 holiday. 所大学校， And we're seeing 目前 全国的 exponential growth in the 博物馆 demand. 总数 We're 达到 making museums a quality school, 65家， and we have in 免费开 total 放率 museums of 超过了90%。 6,565. 我们还推荐了 90% of 全 them 国 are 博物 free. 馆10大陈列展览 And 的 we 精品， launched top 10 museum 弘扬中华艺术 exhibitions. 传统文化，培育社会主义核心 And we 价值 also 观， held the 主题展览， themed exhibition 成立 carrying 亚洲文化遗产保 forward 护联 fine 盟， tradition culture to foster 发布 core 亚洲文 socialist 化遗产保 values. 护联盟西安宣 And 言， we launched Alliance for 加 Cultural 强了文 Heritage 物 in 鉴定 Asia, 体系 or 建设和文 ACHA, 物流通服 with 务 the 的 Xi'an 管理， Declaration. 推动研究适当扩大享受 And 文物 we 进口税收 promoted the 优 study 惠的 of 政策范围， possibility of expanding the scope 举办 of 了 the 国际博物 preferential 馆 tax 日、 policy on 文化 importing 和自然 cultural 遗产 relics. 日等重大活动， And we also held major 开展文 events 化事 for 业 the 高质 International 量发 Museum 展 Day, 案例 Cultural and 遴 Natural 选推 Heritage 荐， Day. And 与 we 中央广 also 播电视总台 promoted 联合设 a 置 series of 寻 campaigns 古中国等精 for 品节目， making the cultural relics 与网 relics 信部 more 门 popular. 联合开展盛 Including 世中华 the 何 production 以 of 中 Look 国 for Ancient 网 China 上主题宣传， quality programs. And we 何以 also 文 worked 明 with 数 cyberspace 字展览 affairs departments 亮相了联合国总部。 in making 文物的 what 传 made 播 the 影响力 ancient 在 China 持续提升。 heydays campaign. And we also 是加 had 强 the 了革 digital 命文物保护 exhibition 利 of 用 civilization in archaeology, 革命文物保护利用 which 工 was 程 launched in the 圆 UN 满完 headquarters. 成啊！这项工程是从2018年到 Fourth, we 2022 年 furthered 的一项 protection of 工程。那 revolutionary 么31 cultural 个省 relics. 区市和新疆生产建设兵团 In 核定公 31布了第二 provinces, 批革命 autonomous 文物 regions, and 的文物 cities, 名录， and Xinjiang 全 Production 国不 and 可移动 Construction 的革命 Corps 文物达 approved 到 the second 3.6万 batch 多 of 处， list of cultural 可移动的革命文物 revolutionary 超过 cultural 了 relics. 100万件套。 In China, 国 immovable 立蒙 cultural 藏学校 relics 等一批 in the 重 kind 要的革命旧 was 址 over 完成保护修缮， 36,000. 并已经对公众呢开放。
The National Mongolian 联 Tibetan 合开展 School 了以革 and 命文 other 物为 major 主题的 projects were 大思政 repaired 课 and opened to 优 a 质资源 public. 建设的推广工作， And we 进一步 promoted 发挥革 quality 命文物的 resources 社会教育功 of 能。 revolutionary cultural relics 第五 to 项工作 make 呢，就是 them 加强了文 a 物科技创新， source for 以科 ideological 技创 programs. 新支撑文物事业高质量发展。 More 编制关 technological 于加 innovation 强文物科技创新的意见， to support 修 quality 订 development 文 of 物 cultural relics. 保护标准化管理办法 We，compiled 发布 related 14文物保 recommendations, 护 revised 标准立项 standardized 指南， management rules on 部署了 the 7 conservation. 大重点 And 领 we 域 also 的 had 标准群建设， the guidelines 完成第8批 for 国家文物局 conservation 重点 production. 科研基地的遴选，这样文物 And 科 we 技基 also 地啊 done 全国已经达到 did the 8 40家， key the 开展 key 了 research 数字 based 中轴等 selection 17 by 项数字 NCHA. 化、信息化、 40 bases in 网 total. 络化的文化项目， And we also had 推动 projects 港 that 文 made 化遗产 cultural 保护 heritages go 和 online and 云 digital, 港 including 学校、 digital 云港 central 学的建 access. 设。 And we promoted the conservation 第6项工作就是 of 加 云 强 港 专业人才队伍建设， cultural heritage and 云下 港 力气解 studies. 决文物保护啊、 Sixth, 力量 talent 小马 building. 拉大车的问题。 we made efforts 那么在 to solve the 中央 problem 编 of 办、 understaff. 地方各级编制部门大 Cultural 力支持 heritage 下， conservation and 各级 archaeological 文物保 institutions 护和 continue 考 to 古机 have 构编 more 制 staff 持续 and 增加， establishment strength. 文物考古事业单位的 The 职 staff's 工 fieldwork 野外工作津贴标准 allowances are much 也大 higher. 幅提高，全国文物行业职业技能 The 大赛升级 Industrial 为 and 国家 vocational 一类 competition 的赛 is 事。 now Class 1文物保 national 护学科 competition. 体系逐步完备， Academic system 列入考古学国 are 家 now 急需 complete. 高层次人才培养专项的 The universities 13 covered 家 by 高 the 等院 project 校的 of 考古学 cultivating urgently 博士研究 needed 生指标增 archaeological 加了 talents, 57%。 13 in total, now 文物 have increased their 文物科学 doctoral 与科技等学 enrollments 位设 by 置取得了57%. 很大的进展。 The setting 那么 of 文化遗产 degrees 大学的 of 筹备工作 cultural 也 relics 在 and 积 cultural 极推 relics 进。 technology in 那么 science, 我 in 呢，先 science 介绍这 saw 些， progress. 下面呢，我和 And 我 that's 的 all for 同事 my 们 today's briefing. 愿意回答 My colleagues 各位 and 的 I 提问，并和大家一起 are 交 now 流。 ready to 谢 take 谢。 your questions. Thank you. 谢谢李部长的介绍。 Thank 回 you, 应记者提问 Vice 提问 Minister. 前请 The- 通报所在的新闻机构。 Please name your agency before you ask your 中 question. 间第3排右侧这位女士。对，好，谢谢主持人。央广记者 Thank 提问 you.：要发挥文物历史的承载者和传播者的作用，就要让文物活起来。那么，请问 To 在深 leverage 化文化、文物 leverage 价值 cultural 阐 relics 释、 role 传 in 播、 embodying 丰富 and 全社会 spreading 历史文化 history, 滋 we 养 need 和 to 增强人民精 enliven 神力 them. 量方面， What has 开 been 展 done 一些 in 具体工作。 interpreting 谢 their 谢。 values, thus cultivating historic and cultural knowledge of the public and boosting people's morale. 谢谢记者朋友的提问。 Thank you. 我们坚持以人民为中心， We 深入挖掘文物的多重价 put 值， people 持 first 续推进中华文物 and 全媒 keep 体传播计 promoting 划， the 努 all 力构 media 建全类 promotion 型、 plan. 全链条、全媒体、全方位的文 And 物宣 we'll 传 make 体 all 系， type 让更 whole 多 chain, 文 all 物和 media, 文化遗 all 产 round 活起来， system to 传播 for 开， publicity, 丰富 so 全社会 that 历史文化滋 cultural 养。 relics and 主 cultural 要开 heritage 展了 sites 3 can 个方面 be 的工作。 lively and 一 popular 是正面 to 宣 better 传 nourish 塑造 people. 文物大 And 品 we've 牌， done efforts in 3深入 areas. 宣 First, 传贯彻党大 wide 主大 news 精神 coverage to build a 和 brand. 习近平总书记 We act 关于 on 文物 the 工作 spirit 新 of the 论断、 20th National 新部 Congress 署、 and 新要 General 求， Secretary Xi 及 Jinping's 时 new 发布考 directives 古中国重大 on 项 our 目、 work. 革命文物 And we 保护利用工程、 release in 亚洲 time the major 文化遗产保 outcomes 护联盟成立 of 等重 projects, 大成果， including 举办新闻发布会 archaeology 9场，开展 China. 了贯彻 We 落实 made 新时 press 代文物 conference, 工作方 9针、 press conferences 新修订的水下文物 in 保护 terms 管理 of 条例、 policy of 深 cultural 海考 relics 古 work 重大进 in 展 the。new era, 石窟、 newly 石刻保 amended 护、博物 underwater 馆事业发 cultural 展 relics 等普及宣 preservation 传 and 21 regulations 次， and deep sea 成立国家文物 archaeology 局新闻中 breakthrough 心， make 开通官方 themed 视频号， campaigns 首 of 日 over 的访问量、 20. 点赞数、 And we 涨粉 also 数在 established 近 the 年中央部委 information 视 center 频号 with 中 an 名列前 official 茅。 video 今年 account. 1至 The 6 first day 月， views, 国家文 likes, 物局 and new 官方微 followers 信的访问量 led 同 the 比 central 增长 government 了 departments, 46%。这也是广大人民群众关注文 seeing 化遗产事业的一个重46% 要的体现。 year-on-year 联合 increase. 全国近200家文博单 And 位， we worked 建立了 with 文物 nearly 新媒体200传播矩阵，
units to 大家 build 会 a 很 new 快看到 media 携手并 communication 肩 matrix 讲好文物故事 to。tell good 第 stories 二个 of 方面是 Chinese 主 cultural 题活动 relics. 壮大 Second, 文物朋友圈， we 发挥 held 文物资 themed 源优势 activities 和 working 媒 with 体 more 平台 partners. 优势，持续推出 We had a 文物 strength 价 in 值 cultural 阐释 heritage 传播精品， resources and media. 与中央网信办 So 联 we 合推介文 select 物守护在 publicity 行动 activities to 系列 tell 短 the 视频 values 等 of 100 cultural 项 relics, and 文 we 物新 work 媒体 with 传播精品， relative 联合 departments 开展 to have 盛世中华 over 和中国 100网上主 quality 题宣传 project.，组织中央10个重 And we 点新闻 had 网站、 the 新媒体 online 开 major 展系列主 campaign. 题宣传， And we 协 also 调 worked 12个 with 省份的网信10和文物部门跨 websites 界合作， and 推出 media 线上线 outlets 下联动 to 的接力 release 传播 our 活动， news. And the 与中国 12日报社 cyber 联合 affairs 开 and 展 cultural 文明 relic 瑰宝物 departments 件 to 10种 have online 全 and 媒体 on-site 传播展示 campaigns. 活动，与 We 中国 also 人民银 worked 行 with 联合策划推出国家宝 PBOC 藏文明曙光 to 系列文物题 publish 材 the 金银纪念 commemorative 币， coins, 首 soap 次 and 开展 gold, 文物事业高质量发 featuring 展案 national 例遴 treasures. 选推荐， And we also 生 had 动展现 the 创新、 selection 协调、 of 绿色、 major 开放、共享 projects 理 in 念 cultural 在 relics. 文物工作的典型场景。国际 And 博 we 物 also 馆日、文化和自然遗产日期间， How, 各地推 during 出 the 1万余项 International Museum 展示 Day, 教育、传播、 we 鉴 had 定、 over 服务、 10,000文物价值阐 services 释 and 与 projects 宣传传播朋友 to 圈 promote 持续壮大。 cultural 第3个 relics. 方面是 Now 精 we 品 have 节 more 目 partners. 点燃 Third, 文物共情点， Uh, 与中央广播电视 quality 总台联合设 programs 置 to 10 reach to 集 more people. 习近平的文化情 We 缘 worked with 微纪录片， CCTV to 网络 produce 触达量超 the 66 10亿次。 episode Xi Jinping's cultural 联合 story, 设置的寻古中 a 国系列 mini 节目 documentary 已播出 series 捕鼠记 with 编辑、玉石 6.6 记 billion hits 阐释 online. 中华文明 And 起 we 源 produced 及 Look 早 for 期 Ancient 发展历 China. 程，联合 And 指 it 导了何 has 以文 already 明数 aired 字大 Ancient 展 Yunnan, 全球 Ancient 巡展 Shu, and 亮 Story of 相联合 Jade. 国总部，享誉海外。 The 与新 UN 华社 headquarters 联合制 also 作的 saw 文 the 物 exhibition 说 of 节气 Civilization 等 in 专辑 Archaeology. 受到观众好评。此外， Our 人民生长 activities 在这 have 里 been 何 well 以中国 received. 等节目也在加紧制作，将于 Programs 近 like 期推出。 Cultural Born 文物 Here, 已经 Civilization in 走出深 Archaeology, 闺，走 and 进 are 观 now 众， under 穿越时光，融入 production. 当下，推动 Cultural 全社 relics 会 have 增 been 强历 closer 史 to 自 the 觉， general public. 坚定 It 文化自信。 transcend the 谢谢。 times and become part of today's 下一个问 society. 题， Thank you. 这 Next 边 question, 第 please. 2排蓝色上衣这位女士。谢谢主持人。香港紫金杂志提问：博物馆是保护和传承人类文明的重要殿堂。请问我国博物 Museums 馆事业的 are 正确情 important 况如 places 何？ for 怎样更 protecting 好地 and 激发活 carrying 力， on 推动博物 China's 馆 fine 守正 tradition? 创新发展？ How 谢 do 谢。you secure the innovation by museums? 回答这个问题。好的，谢谢这位记者朋友的提问。 Thank you 那 for 么 your 近年来呢，国家 question. 文物局 In 认真贯彻 recent 落实 years, 习近 we 平总 have 书记 earnestly 关于博物 implemented the 馆工作 instructions 系 of 列的 General 重要 Secretary 论 Xi 述和 Jinping 指 on 示批示 museum 精神， work, 加大改革力度， intensified 优 reform 化体系 efforts, 布局， optimized the 提 system, 升服务效 and 能， improved our 类型丰 services. 富、主题多元、普惠 A 均等 modern 的 museum 现代 system with 化的博 diverse 物馆 types, 体 diverse 系已经 entities that 基本 benefits 上 all 形成。 has 那么在 basically 去 taken 年呢， shape. 我们国家 In 新增的备案博 2022, 物馆是322 There were 家， 382全 newly 国正式备 registered 案的博物馆的 museums in 总数 China, 已 taking 经 the 达到 total 了 number 6565 to 家。去年 6,565. 在受到疫情的 Throughout 影 the 响 year, 的情况下， despite 我们去年仍 COVID-19 然举办了 impact, 线下的 the 展览 museums 3.4万个， held 教育活动 34,000 近 offline 23万 exhibitions 场， and nearly 接待观众 230,000 5.78 educational 亿人 activities, 次。 reserving 同时，我们推出了线 578上的展 million 览近 visits, 万个，教育活 launched 动4万 nearly 余场。 10,000 online exhibitions and more than 浏览量接 40,000 近10亿 educational 人次。 activities, and received 新 nearly 媒体 1的浏览 billion 量 web page 超过了100亿人 views 次。 and more 博物 than 馆 10 正是 billion new 正在日 media 益成为 page views. 人民美好 Museums 生 have 活的一个 increasingly 重要的 become 组 an 成部 important 分。 part of people's 那么 better 下一步呢， life. 我们也会 Going 始终 forward, we will 坚持 press 以 ahead 改革激 with 发活力 reform，and 用 pursue 创新引领发展， innovation-driven 推动博物 development, 馆守正创 promote 新， existing 提质增 best 效， practices, 更好地满足 and 人 explore 民群 new 众 ones 日 and 益 provide 增长 better 文 services 化 to 精 meet 神文化的需求。 people's 我想主要 growing 可能是从 cultural 5个方 needs. 面做一些工作。 We will make 一个 efforts 是 in the 创 following 新体 5制机制 aspects. 方面， First, we will 我们 introduce 会 new 进一步完善 institutions 博 and 物馆的 mechanisms. 免 We will 费开 improve 放 the 机 free 制， access mechanism 继 of 续推 museums 进 and 博物 promote 馆领域的 key 一些重
reforms, 改革任务， such as 同时我们会积极的探索和工业
in 高校 many areas, 等 and we 行业 will 的博 actively 物馆的 explore 联合认 joint 证、共建 certification, 共管机制， co-construction, 将 and 更多的 co-management 博物 of 馆纳入到 industry-specific 行 and 业的管理的范 university-based 畴， museums to 让 include 博物 more 馆发展 museums 更具活 into 力。 the sector 同 to 时，第 invigorate 二点呢，我们会 the 优化体系布 museum 局。 system. 我们 Second, 会 we 继续 will 推动 improve 中国特 museum 色世界遗留博 hierarchy. 物馆的 We 创 will 建和 promote 国 the 家重 creation 点 of 专题博物 world-class 馆的创 museums 建， with Chinese 会支持 characteristics 省 and the 级、重 development 要 of 地 national 市 key 级博物 thematic 馆的 museums 特 to 色化发 support 展， the 启 development 动 of 中小 provincial 博 and 物馆 major 的提升 prefecture level 计划试 museums 点工 with 作。 special features, 同时，我们会加大 launch 非 pilot 国有博物 programs to 馆的 upgrade 发 small 展 and 的规范 medium-sized 扶持的 museums, 力度， increase support 统 for the 筹不 development 同地 of 域、 non-state-owned 不同层级、 museums, 不同属 and 性、 coordinate the 不同类型 development 博物 of 馆的 museums of 发 different 展。 regions, levels, 第三个呢， ownerships, and 我们 types. 会夯实发展 Third, 基 we 础， will consolidate the 开 foundation 展 for 馆藏 development. 一级 We 文物 will 的备案 carry 复核 out a 工作， review of the 夯实 record 博物馆 of 的藏品法、保护 first-class 管理的 cultural 基 relics 础， in collection, 推进馆 and 藏 to 文物 lay 的 a 保 more 护利用 solid 的一 foundation 些 for 重点 protecting 项 and 目的 managing 实 museum 施， collection. We will 提 promote 升 key 馆藏文物的 projects 保护水平，推进博物 and 馆藏品数 improve 字 the 化， protection of 加 cultural 大技 relics 术 in 信息 museum 的 collection. We 开放 will 共享 promote 的 the 力度。 digitalization of 第 museum 四个方 collections 面 and 呢，我 share 想 more 是提 basic 升服务的 information. 效能。 Fourth, we will 我们 provide 会 better 持续 service. 推进 We will 全国 continue 博 to 物馆陈列 promote 展览10大 the 精 top 品， 10 museum 弘扬中 exhibitions 华优秀 and 传 the 统文 exhibitions 化， that 培育社会 promote 主义核心价值 China's 观主题 traditional 展 culture 览， and cultivate 组织在博 socialist 物馆里过 core 传统节日、纪 values, 念日等活动， and 不断增 organize 加优质 activities 的 such 服 as 务供 traditional 给， festivals 指 and 导各地 anniversaries 因 in 地制宜 museums, 的优 and 化 provide 门 more 票 quality 预约制度， services. We 加 will 强 guide 讲解队伍 localities to 的规范 optimize 和 the 引导， appointment system 提 according 升 to 开 local 放服务的水 conditions 平。 and train our 最 museum 后一点 guides 呢是 to 扩大 provide better 传播交流， services in 我 museums 们 for 会 the 加强 public. 与媒体朋友 Fifth, 合 we 作， will 策划 expand 推出一系列的 communication 精品 and 节目， exchanges. We will 讲 work 好 with 文物故事， media to 传播历史 produce 文 many 化， high-quality 研究制 programs 定 to 加 tell 强 the 春运 stories 展 of 览相关 cultural 文 relics 件， and 强 share 化统 knowledge 筹 about 规划， history and 提升 culture. 策 We 展 will 水平， consider issuing 不 guidelines 断 and 扩大 overseas 中华文明的 exhibitions, 国际影响 strengthen 力。 planning, enhance 谢谢。 curation, and expand the international 下一个问 reach 题。 of the Chinese civilization. 那 Next 中 question, 间 please. 第二排这位男士。中央广播电视总台新闻中心记者。世界文化和自然遗 The 产 world's 是人 cultural 类 and 文 natural 明发 heritage 展 is an 和 important 自 outcome 然 of the development 演 of 进的重要 human 成果， civilization 也是促进不 and an 同 important 地域 way to 文明 promote 交流互鉴 mutual 的重 learning 要载 among 体。 civilizations. 我国是 What 世界4大文明 And 古国之一， China is one of the 幅 four 员辽阔， major ancient 有着悠 civilizations. 久的 And 历史 we 文化 have 和 a 丰富的 large 自然风貌。 territory. We have 请问国家 rich 局 historic 李副部长， and 党的 natural 20大以来， landscape 我国在世 resources. 界遗产申报 Since the 20th 和 CPC 保护 National 方面 Congress, what progress has 有 been 何 made in the 重点 application 规 and 划？ protection of 取得了 world 哪 cultural 些重要的 heritage in 进展？ China? 谢谢。 Thank you. 好，谢谢您的提问。党的18大以来啊， Thank you for 国 your 家 question. 文物 Since the 局 18th CPC 深入 National 贯彻 Congress, 习 the 近平总书 NCHC 记 has implemented the 关 important 于 instructions of General 世界文 Secretary 化 Xi 遗产 Jinping on 申报 application 工 for 作 world cultural 所做出的 heritage. 重要指示批示。因为总书记要求啊，在世界遗产申报当中啊， He 要 instructed us to ensure 坚 that 持啊 during the 3个有 application, 利的这样的原则， we need 那就是 to 要 ensure that it delivers 有利 three 于 benefits, 突出 which 中 means 华 that 文 it 明 should be 历史文化 conducive 的价值， to showing the historic and 有 cultural 利于体 values of 现 the Chinese 中华民 civilization, 族 and 精 it 神追 should 求， help us 那么也有利 to 于向世人 show 啊展 China's 示一个 pursuit 面 in terms 真 of 实的古代中 spirits 国 and 和 values, 现代中 and 国 also 现代中 help 国。 us to showcase 那么按照 comprehensively 总书记啊 the 这 true 3个有利 ancient 的 and 要 modern 求啊， China. 我们全面 These 推进了世 instructions 界文化遗产的申报工作。 are implemented in our 一个 application 是 for 在世界 world 文化遗 cultural 产的申报 heritage. 方面啊，党的18大以 Since the 来， 18th 我 CPC 们已 National 经 Congress, 成功的将良渚古城遗址、 we have successfully 鼓浪屿 included 历史国际社区、 city 泉州 ruins, the 宋 Gulang 元 Yu 中国的 historic 世 international 界 settlement 海洋 and 贸易中心 Quanzhou Emporium of the 党 world 的 in 成 Songyuan, 功的列入 China, 了世界文化遗产的 into the 名录。 world 这一共 cultural 有8项 heritage, into the
the World Heritage 这List. 10年来啊， Altogether, 8项列入了 8世界文化遗产的 items 名录。 have 你像 been 鼓浪屿 newly 实 listed. 证了中华5000多年文明史。鼓浪屿 shows 鼓浪屿这个 the 世界遗产就展示了 Chinese 中外文 civilization 化 of 交 over 流融合 5,000 的 history. 历 It 史和中华 showcases 文明的深厚坚 the 韧的 cultural 根基。 exchanges and integration with 泉州 foreign 这个 countries 世 and 界遗 profound 产 and 呢 resilient cultural 见 foundation 证了 of 我 the 国 Chinese 在 traditional culture, 古代世界 and 海洋 Quanzhou 商贸活动当中的 testifies the 地位。 important role of China in maritime trade 前 in 几年呢，我 ancient 们还成功 times. 的申遗成功了一个丝绸
这个丝绸之 We 路、 have also 长安天山廊道路网， Silk Roads, the routes 那么 network 这个 of 就展 Chang'an 现了中 Tianshan 华文明与 corridor 各国文明交流互鉴的历史， in the 也 list. 是践行了共 And 建“一带一路” it 倡议 shows the 的 history of 一项 exchanges 重要 between 举 Chinese 措。 civilization 这 and 10 年 other 在世 civilizations 界 and 遗 is an 产 important measure to 成功 implement 列 the 入世界遗 Belt 产 and 名录 Road 方面，我们取得 Initiative. 了非常 We 显著的成 have 效。 made notable progress 一共有 in 8项。 including more sites 那么在世界 into 文化 the 遗产 list. 保护方面， In protection 国家 of 文物 world 局啊， cultural heritage, 督促指导各地切实 we 履 have 行 urged and guided localities to 世界遗 earnestly 产公约 fulfill 的 their 义务， obligations under 提升 the 保护展示 convention 水平。 and enhance the level of 那么今 protection 年呢， and display. 国家文 This 物 year, 局连续组织召开了 we have 全 held 国 the 大运 National 河 Grand Canal 长城 and 文物 the 保护工 Great 作会 Wall 议， Protection 系统部署 Work 近期的工 conferences 作任务， to make plans for the 组织各 next 地 steps. 启动实施了 We have 像莫 started 高窟、 projects such 长城、 at the 大运河 Mogao Caves, 等 the 一 Great 批 Wall, 世 the 界 Great 文化遗 Canal, 产 and 的 other 修缮、 World 展 Cultural 示 Heritage 还有 sites 阐释这 to 样的一些 protect, 工作。 renovate, 对世界 display 遗产呢，也加强了 these 监测、 sites. 预警、 And we have also strengthened 探索、 monitoring, 系统保 early 护、 warning at the 科学 sites to 管理、 explore how to 全面 systemically protect, 展示的 manage, 这样一套体 and 系。 showcase these 那 cultural 么在世界 heritages. 文化遗产对外交流合作方面呢， In 国 terms 家文 of 物局也 international 加强了 cooperation, we have 像与印度尼 strengthened 西亚、 cooperation with 马来西亚 Indonesia, 等国家的合 Malaysia, 作， and other 指导 countries, 香港等 guided 地 Hong Kong and 加 other 入了 places to 海上 join 丝绸之 the 路， City Alliance for 申遗 Maritime 城市 Silk 联 Road 盟， Heritage Conservation 积极推 and 动 World 海丝 Heritage, 沿线国 and 家的 actively 联 promoted 合申遗。 the joint 那 application 么去年 of 呢， countries 我 along 们 the 国家文物 maritime 局 Silk 还与 Road. 澳门特区 Last 文化 year, 局 we 共同 worked 举 with 办了 Cultural 海 Affairs Bureau 桑 of the 丝绸 Macau 之路 Special 国际文 Administrative 化论坛， Region to jointly 促进 hold the 沿 Maritime 线国 Silk 家 Road 的文 International 化交 Cultural 流， Forum to promote cultural 扩大 exchanges among 海 countries 丝 along 申 the 遗的 route 影响 and 力。 expand the influence of Maritime 同时 Silk 呢， Road 国家文物 heritage 局还积极 application. 地参与 We 世界 have 文化遗产 actively 国际 participated 治理 in 体 the 系 building 和 of 治 the 理能力 international 的建 governance 设， system of world cultural 在气候 heritages 变化 and 与遗产保 voiced 护、 China's positions 世界遗产公约操 on 作指 major 南修 issues 订 such as climate 等 change 重大事项 and 当中啊， heritage 也 protection 发出 and 了 the revision 中国 of 声音， operational guidelines 坚守 of 我 the 们 World 国家的 Heritage 文化利益。 Convention and protected 下一步， our 国家文物局 country's 将继 cultural 续做好 interests. 世界 Going 文化 forward, 遗 we 产 will 的 continue 申报 to 工作。 advance the application for world 今年 cultural 呢，我 heritage. 们将 And this year, 全力争取 we will 普洱 strive 景迈山古茶林 for 文化景 the 观的 success of 申 the 遗。 application of 这 ancient 个 tea 景点呢，这个 plantations 申遗点呢 of 是在云南省的 Jingmai 普洱市。 Mountain 现在我们 in 正 Pu'er 在 of 全力地 Yunnan 准 province. 备， We are making preparations for 会同 that. 北京市 We will 做好 work 北 with 京中轴 Beijing 线 to 申遗 ensure 保护的各项工 the 作。 protection 同 of 时呢， the Beijing 我们还 Central 要 Axis. 更新中国世界文化遗产的预备名录， And we will 以 update the 总书记 candidate list 3个 for 有利于 World 重 Cultural 要指示精 Heritage 神为遵循， in the spirit of 对 General 照 Secretary 世 Xi 界遗 Jinping's 产的申 instruction. 报标 In 准， accordance with the 梳理和 application 培育 criteria, we 申 will 遗 sort 潜力 out 项目 and。cultivate 那 potential 么，通 projects. 过更新预备名单， By 进一步 updating 构 the 建起 list, we 实证 will 中 try 华 to 文明、 build a 中华民族 system 精神， of icons 展 that 现 help us 古代 verify 中 the 国 history 和 of our 现代中国的 civilizations, 中 华 our 文明的 national 这个标识体系。 spirit, 我就 and 回答这些 help 谢 us 谢。 showcase both 好，请大 ancient 家 and 继续 modern 提问。 China. Thank you. Next 左 question, 边第 please. 一排。谢谢主持人。中国教育电视台记者提问：我们注意到最近有媒体报道，气候变化正在对敦煌莫高窟 We have 产 noticed 生 that 一些影响， recent media 甚至 reports 有的 that 媒 climate 体援 change is 引部 posing 分的 new 言 threats 论 to 说， Mogao 山 grottos 洪 in Dunhuang. 洞 Some 窟塌 reports 方 even 湿度飙 quoted 升已经在发生。 seeing 那么我 that 的问题 soaring 是，文物保 humidity, 护的 mountain 有关部 floods, 门 and 是否 cave 注意到了 collapses 这 are 些问 already 题有 taking 可能 place? 带来的潜在的 Have 危险？ the 那么与此 conservation 同时，对于 authorities 这 noticed 些 the 气候 possible 变化 risks 的 brought by 相 climate 应的 change? 因素，应该 And 如何进行有效的应对？谢谢。 how 好，下 can 面 we 我们请 respond to 国 that? 家文物局的文物古籍司司长邓超先生来回答你这个问题。感谢您的提问。我们也关注到了 Thank you 近 for your 期 question. We 相关 have 媒体的报道 also。首先呢， noticed 请大家放心， relevant 敦 media 煌莫高 reports. 窟 Please feel 并不存 reassured 在媒体报道 that 所 there 说 is 的 no 湿度飙升 such issue as
humidity 山洪和 surge, 洞窟塌 mountain 方等 floods, 现象。 and cave 东方 collapses, 木高窟呢 as 位于 reported 我国 by 西北干旱地 media. 区，
And 文物 the 材质 Mogao 特殊， grottos are 对气 located 候 in 变化 arid areas 十 of 分敏感。 northwest China. 东方 They 研究 are 院长 sensitive 期持 to 续 climate 关 change 注 due to the 监 types 测 and 研 materials 究 of cultural 莫高窟 relics. 所在区 We 域的 have 气候变 been 化。 following 30多年 the 的 weather 监测数据 changes 表明， in that 莫高窟 area 所 for 在 a 区 long 域 time. 年均降水量 Our 约 data 4毫 over 米， the past 以小 30 雨 years show 和 that the 中雨为主。 precipitation there is 大雨 mainly 和 light 暴 and 雨 moderate rain, 仅 with 发 an 生过 average 6 annual 次。 precipitation of about 莫高 40 窟所在 millimeters, 区域 and 气 heavy 候 rain 整 or 体 rainstorm 呈 has 暖 occurred 干化 only 趋 6 势， times. The most 近几十年 recent 来 one was 也未发生过 has lasted 洞窟 for a 坍塌 day, 的现象。 and there 其 was 次呢， no cave 东方莫高 collapse. 窟文物保护成效显著。 In recent years, 18大以来， we have 国家文物 made 局批复 progress in 实施 protecting 莫高窟 this 本体保 site. 护、崖体加固、环境整治 We 等文物 have 保护项目51项。 consolidated 截 the 止目前 cliff 啊， and 东方 carried 研究 out 院 other 已累计完成 51了 projects. 86个洞 We 窟 have 整体保护修缮， finished 形成了 renovation 古 and 代壁画 protection 保 of 护、沙砾岩 86石窟岩体 caves, 加固、风沙灾害综合防护、 and we 石 have 窟 protected 监 the 测预警 caves 等成套 against 关键技术 sandstorm, 体系， and 建 we 成了 have developed 国 key 家古代 technologies in 壁画 terms of 和垂直保 monitoring. 护工程技术研究中心。 We have 具体 established 到气候变 engineering 化应对措施上， the 一方面 center 呢，通 for 过 protecting 驳顶 such 洞窟加 relics 固、安装窟门等保护 by 工程，以全 installing 面解 protective 决 doors and 雨 other 水 measures. 渗入洞窟的问题， We have 减缓 solved 了洞窟内 the 微 rain 环境 leakage 受外界 issue, 气候变化的影 and 响。 we have 另一 reduced 方面 the 呢， impact 通过全 of 方位监 climate 测， change on 及时掌 microenvironment. 握洞窟内温湿度变化情况， By 据此 monitoring 实 the 施 situation, 动态开 we 放管理， have 确 dynamically 保也实现 managed 了洞窟内 the 微 sites 环境长期 and 处于 ensure 安 that the 全阈值 microenvironment 范围内。 is 同时呢， in 我们与 safe 气象部门密切合作， range. We 建 worked 立健 with 全 climate 暴雨、洪水预警体系 authorities 和 to 突发 establish 洪水 an 应急指挥 flood 平台， warning 提早 system 获知气象变化数 to 据， know 有 in 效预判 advance 突发天气， such 及时采取 weather 应急预案 changes 和防 to 护措施。 take 接下来，我们将继 timely 续做好 measures to 莫高 protect 窟的保护工 the 作， relics. 指导 We 东 will 方研究院 continue to do a 修 good 编 job in 东 this 方莫高 area. 窟 We will 保护 guide 总体规划，实施 relevant 莫高窟 institutions 计 to 划采购 revise 保 the 护中 protection 长期 plans 工作计划， and 重 make a 点 mid 谋 to 划 long 提 term 升 work 莫高 plan. 窟综合保护能力，实施莫高 We 窟 will 防 strengthen 洪3期工 capacity 程， building and 降 carry 低 out 极端 phase 天气 3下 of a flood 洪水 prevention 对莫高 project 窟文物 to 本体的 reduce 安全的威胁， extreme 加 weather 快推进 conditions 智 impact 能窟 on the 门建 relics. 设，提升洞窟微环境 We will 调控 build 能力。 smart protective 莫高窟 doors 呢 to 是一个例 enhance 子哈， our 其实 ability 咱 to 们在不 adjust 遗 the 址 micro 石窟寺领域 environment. 这个应对气候变 Dunhuang 化采取很多 grottos 措 is an 施。国 example 家文物局呢 how we 会同 protect 重庆 such 市人民政府 relics, 将于8 and 月19日 we 在 will 重庆 work 大 with 足 Chongqing Municipal 举办首 Government 届石 to 窟寺 hold 保护 an 国际论 international 坛。 forum 论 on the 坛主 protection 题 of grottos 聚焦 temples in 气候 Dazu, 变化 Chongqing 条 on 件下 August 的石窟 19寺保 this 护问 year, 题，也 focusing 请 on the 广 issue 大 of 媒体朋友 protection of 积极 grotto 关注。 temples 谢 under 谢 climate 大家。 change, and hope you will 好， stay 下一个 tuned 问 to 题。 that event as well. 这 Thank you. 边3排。北京广播电视台记者提问：6月2号，习近平总书记在考察中国国家 On 版 June 本 the 馆 2nd, 和 when 中国 visiting the 历史研究院时 China 强调， National 认识中 Archives 华 of 文明的悠 Publications 久 and 历 Culture 史， and 感知 History 中华 Research 文化的 Institute 博大精 of 深，离 China 不开考 General 古学。 Secretary Xi Jinping 要实 stressed 施 that 好中华文 archaeology 明 is 起源 indispensable to 与早 understanding 期 the 发 long 展 history 综 of 合研 Chinese 究、 civilization 考 and 古中国 profoundness 等重大 of 项 Chinese 目， culture, and that 做 major 好 projects 中 such 华 as 文明起 comprehensive 源的 research 研 on the 究和 origin 阐释。 and early 想请 development 您 of 介 Chinese 绍一下 civilization 考 and 古中国 archaeology 重大 China 项目的 should 基 be 本 well 情况 implemented 和 to 重要 study 价 and 值。谢谢。 interpret the origin of 这 Chinese 个问题请我 civilization. 们国家文 Could 物 you 局 brief 考古 us 司 on 司长 Archaeology 林 China 亚林同志 project? 来回答。 What is it 感 about 谢您 and 的 what 提 is 问。 its significance? 考古中国是国家文物局设立的 Thank you. 重大 Archaeology 考 China 古 is a 研究项 major 目， project initiated 目 by 的 the 是围 NCHA 绕 to 中华 jointly 中 resolve 国 key 100万年 issues 人类史、 on China's 1万年 million-year 文化 human 史、 history, 5000多年文 10,000-year 明史 cultural 开展
history and 5,000-year civilization history 以持续系统的考古工作，不断深化 our 对 understanding 中华民 of 族和 the 中华 Chinese 文明 nation and the 悠 long 久历史 history 的 of 认识。 Chinese 2018 civilization. 年，我们提出了长江下游、 2018河套地区、长江中游地区文明化进程的等3个先导性项目。 We proposed 在前期工作的基 3础上 leading ，2020年， projects 国家文物局发布了《考古中国重大项目申报管理指南》， and 系统部 we 署 have issued 5大 guidelines 关 on 键领域 application 11个 for 重点方向的研究 key 项目， projects under 包 this 括 framework. 早期人类和现代人起源、
which includes 5 key areas: the origin of human beings in China, the origin of civilization, the formation of Chinese civilization, the establishment and development of a unified, multi-ethnic country, and they also include underwater archaeology and other key areas. We have now 18 major projects, and we have approved 427 voluntary projects. And we have started projects in 153 sites all over China, covering 24 provinces, and 110 teams from 93 institutions participate. Important discoveries have been made at sites such as良渚in Zhejiang, Shimao in Shanxi, Sanxingdui in Sichuan, Erlitou in Henan, Xiadacuo Lake in Tibet, and Kayakuduk Beacon Tower in Xinjiang, providing rich and detailed physical evidence for the history of Chinese civilization over 5,000 history. The project promotes breakthrough in key fields and issues. Studies on the process of regional civilization have been carried out in an all-round way, and we have shored up weaknesses and explored areas that got less attention. And the project promotes capacity building and disciplines development. Archaeology has worked closely with natural and social sciences. And now the researchers have a stronger awareness to plan for research themes and use science and technology, and have done research in greater depth in more areas. Third, we now have a stronger team. High-level research platforms have been built with concerted efforts of central and local governments, school and local governments, and across provinces. A large number of young and middle-aged scholars have stood out in the collaborative research, and the team is now more professional, guided by scientific theories. Fourth, we made progress in educating people with history. The platform of Archaeology China has released 75 important discoveries. It helps the public to keep abreast of the latest discoveries and research results, which has been widely praised. We will harbor a broad vision in archaeology for further strides in this area. We will continue to advance projects such as the project to explore the source and origin of Chinese civilization and Archaeology China, develop archaeology with Chinese characteristics, and thoroughly study and interpret the continuity, creativity, unity, inclusiveness, and peaceful nature of the Chinese nation, of the Chinese civilization, to make greater and new contributions to modern civilization of the Chinese nation. And we hope to get your continued attention and support. Thank you. Next question, please. 中新社记者提问，刚才介绍到说，今年召开了亚洲文化遗产保护联盟大会，请进一步介绍一下大会的情况和取得的成果，以及国家文物局在国际文化遗产交流和合作方面，还将会有进一步什么进展？ what efforts will be made by the NCHA in this regard? 交流合作司的司长文大岩先生回答您这个问题。 谢谢记者朋友。 Thank you. 亚洲文化遗产保护大会呢， The General Assembly 和21 was 个亚洲国 attended 家 by 21 Asian countries, including China, and 3 international organizations in this field, including UNESCO, with 150 representatives in total, including 16 ministerial officials, ambassadors, and 3 heads of international organizations. The alliance was established, and the member states and observer states increased from 10 to 18 and elected China as the first chair. The Xi'an Declaration of ACHA was issued. Asian Fund for Cultural Heritage Conservation was started, and a collaborative research center was established. The alliance is the first of the kind, started by China, and the only one of a kind in Asia. From designing to its landing, it follows through the GCI core messages.
proposed by President Xi Jinping and China external cultural exchanges. After the alliance, President Xi Jinping saw the signing of the agreement on the prevention of theft, secret excavations, and illicit import and export of cultural property between China and Kyrgyzstan as an important outcome of China's Central Asia Summit. And we acted on GCI, deepened cooperation with France, the US, the UK, Italy, Greece, Egypt, Tunisia, Cyprus, Iran, Saudi Arabia, South Africa, and other cultural heritage countries in areas of signing agreements, joint archaeology, World Heritage Sites, underwater archaeology, museums, exchanges, training, and prevention illicit import and export of CRs, with vivid examples of major country diplomacy with Chinese characteristics. We made partners in UNESCO, BRICS, SCO, ASEAN, and other platforms for the governance of culturalities. And we also, this year is the 10th anniversary of Belt and Road Initiative. We worked with Cambodia, Nepal, Myanmar, and other countries to conduct heritage repairing cooperation to boost people-to-people exchanges. And we will also have archaeology cooperation exhibition later this year. Next, NCHA will act on the spirit of President Xi Jinping's letter to ACHA General Assembly and the spirit of his address at the meeting of Cultural Inheritance and Development. We will act on GCI, promote ACHA cooperation, and coordinate internal and external cooperation. Use international platforms to better play the role of cultural heritages as the bridging gaps and forging coherence, and we will take many measures for cultural diplomacy. 好，请大家继续提问。 Thank you. 左边第3排。 Next question, please. 谢谢。封面新闻记者提问。近年来，博物馆热持续升温，个别的博物馆出现了预约难的现象。The museum fever is going on, and people have difficulty in booking a ticket for some museums. What is your comment, and how do you solve that problem? 司长刘洋先生来回答你这个问题。 好，谢谢您的提问。 Thank 您说的这个问题也是我们国家文物局一直非常关注的这个问题。确实，近年来博物馆热在持续升温。Now we're seeing the museum fever, especially in summer holidays, winter holidays, and other vacations. And people having difficulties to book a ticket for some museums. And we had special research, and we found that major museums at a national and subnational level, and some major special locational museums. And we found that the difficulty the museums hard to book are mainly big ones. But the fundamental reason is the contradiction between the ever-growing need for cultural activities and the imbalanced and inadequate cultural supplies. At the same time, some scalpers grab and hoard tickets. To deal with the problem, on 14th July, we issued a notice on strengthening the services of museums during summer holidays and other vacations, responded actively by many museums. And many museums took measures, including prolonging the opening hour and improving the visit ceiling. The Palace Museum, Sichuan Museum, and others also had fast-track booking and checking services for minor seniors and people with disability. In improving management, many museums have special methods for regulating non-official guides and commercial shooting.
国家博物馆大家可能也都注意到，近期还联合北京警方对加价倒卖免费门票的黄牛进行了专项的打击。在宣传引导方面，我们很多馆都及时发布了票务信息，现在很多馆都能够及时的、实时的发布各个展厅的游客量的信息，同时。很多馆也是发布了声明，引导观众共同抵制一些商家代抢的这些扰乱我们参观秩序的一些行为。这些都是我们各地博物馆disruptions, including booking agents and 在这呢，我也 scalpers. 想借这个机会呢，向我们 These 加班 are 加 our 点工作在 efforts, 一线的博物 and 馆 I 的 would 工 like 作 to 人 take 员表 this 示衷心的 opportunity 感谢。 to 那么下一 express 步呢， my 我们会 gratitude 从 for 以下 those 几个 working 方面继 around 续 the 加大 clock. 工作力度。一 Next, 是 we will 扩大 step 服务 up 供 our 给，缓 efforts. 解 First, 供 we will 需矛盾。 expand 我们会重点 supplies. 加强对一些非热门的 And we will 优 promote 质的博物馆的宣 the 传推广 publicity 推 of 广， less 为 popular 公众 but 参观 high 博物馆 quality 呢提供更多 museums 的选择， to 指导 provide 各地博物 the 馆推 public 出 with more 更多的高品质 with more 的多 choices. 元化的展览和教育 And 活动， we 进一步优 will 化服 launch 务供 more 给。 high quality and 第二个呢 diverse 是强化部门 exhibitions 联 and 动，形成监管 educational 合力。我们会 activities. 跟公安部 Second, 加强 we 合 will 作，专 strengthen 题研究打击黄牛党的 inter-department 这些具体的举 supervision and 措，加 management. 大 We'll 审查 work 监 with the 管和打 Ministry 击 of 力度。 Public Security on 三是 how 呢， to 创新 battle 工作思路， scalpers 完善预约 with 机制， stricter 指 supervision 导 and 各地通 punishment 过 分时段 methods. 预约、 Third, we 动 will 态的投 innovate 放 to 门票、 improve 预约 booking 系统的优化 mechanisms, 升级等形式，提升 including 预约管理水 time-based 平。通 visiting, 过适当延长开放 ticket 时间、 recycle, 增加预约 and 名额等措 upgrading 施，进一步 booking 满足 system 观众的需求。 to 同时呢， further 我们会 satisfy 建立黑 people's 名单的 needs. 制度，对一些 And we will 恶 also 意的 set 抢票、 blacklists 囤票、恶意的爽约的行为 against 要增加他们的 those 成本。 grabbing 最后，我们 tickets 还会加强 and 社会讲解 hoarding 的这些 tickets 资 and 质的认证维护、 maliciously 参 not 观秩序、 showing 优 up. 化参观体 And 验。 we will also 谢谢大家。 authenticate for those 请大家继续 non-official 提问。 guides to improve the 中间这一 experience. 排。 Thank you. 谢谢主持人。科技 Thank 日 you. 报记者提问。党的20大报告提出加大文 The 物 at 和 the 文化遗 20th 产保 CBC 护力 National 度，加强城乡 Congress, 建设中 we 历史文化保 it 护传 stressed 承。 that we need to 请问 better 文物 protect 在 and 城乡 inherit 建设中历史 history 文 and 化 culture in 保 urban 护 and 传承 rural 方面发挥 development. 了怎样的 What 作 role 用？ has 谢谢。 cultural relics 这 protection 个问题 played 还 in 是 this 请 regard? 我们国家文物局文物古迹司的司长邓超先生来回答您这个问题。感谢您的提问。 Thank you for your question. 习近平总书记强调 General 要 Secretary 树 Xi 立 Jinping 保护文 stressed 物也是政绩的科学理念， that 统筹好 protection 文物 of 保护与 cultural 经济社会 relics 发展， should be 努 counted 力 into 走出一条 performance. 符合 It is 国情的 science-based 文物保护利用制 conception, 度。 and we 近 should 年来， coordinate 国家文物局 the 注重 economic 发挥文物 development 资源 and 独 the 特优 protection, 势， and 统 find 筹 a 兼顾 Chinese 文物 specific 保 path 护与经济社会 to 发展， conservation. 助力新型城镇化 NCHA 和 has 乡村振 played 兴 our 战略， unique role 开展了以 to 下几方面工作： coordinate development 一是 and 强化 protection 城乡建设中文物 to 保护， for 不断 urban 完善制度设计， urbanization and 推 rural 动中华人民共和 revitalization. 国 We've done 文 the 保 work 法 as 修订， follows. First, 完善 strengthening 未 the 定级 protection in 不可 rural 考文 and 物 urban 认定 construction 公布 with better 原址保 institutional 护 designs. 区域评估相关要求。 And 推 we 动不可移动 improved 文物 the 保护管理， regulations and 空间管控 requirements for 全面纳 in 入 this 国土 area. 空间规划，强化文物的 And 历史文化遗 the 产保护的 immovable 制度刚 cultural 性， relic 坚决 management 杜 is 绝城乡 incorporated 建设 into 中 the 的大 preparation 拆大建、 of 开 territorial 根 spatial 建 planning. 甲现象。首都 Mass 工程核心 demolition 区 and 文物 building 保护利用 are 工作 strictly 持续 banned. 推进，央属文物保护水平 Cultural heritage work in Beijing 二 core 是推动 areas 文物保 are 护利用 improved, 服务新型城镇化建设， and we have 用好 improved 中央财政 management in 文物保护 state-owned 专 cultural 项经 relics. 费， Second, 支持 we 指导 protect and 正 utilize 定、承德、 cultural 平 relics 遥 for、曲 better 阜等一 service, 大批 for 历 better 史化 serving 名 new 城， urbanization. 加强实施 In 整体保 Beijing, 护， Zhengding, Chengde, 加 Pingyao, 强 and 重点文物 other 保护单位、 major 历史文化街区 historical cities, 保护 we 修 guide 缮 them to 与环 preserve 境 and 整治， repair major 阐 cultural 释文 sites, 物价值，更续 to 城市文脉。 interpret and 我们近 make 期联合 popular 文化和 the 旅游部、 values 国 of 家发展 cultural 改革委 relics and 印 passing 发 on 了 the 关于 city's 开展 cultural 中国文物 genes. 主题 And 邮 we 政建 worked 设工作 with 的通知， Ministry of Culture 探 and 索在新 Tourism 时代 and 盘活 NDRC 用好文物资源 on the 新路 notice 径， on the 让陈列 construction of 在大地 cultural 上的遗产 relics, 活起 the 来。
themed tourist routes 成为感悟 to bring 中 to 华文 life 化的 the 过程。 cultural 我们 relics. 出台促 And 进 we 文物合理利用 issued 指导意见， the 不会介入 guidelines for 开放利用导 promoting 则与案 properly 例指南， use of 鼓励引 cultural 导 relics, 北京、 guidelines 上 of 海、
and case studies of opening cultural buildings. And we encourage places like Guangzhou, Suzhou to innovate their policies. The World Cultural Heritage Sites received over 300 million visits last year, and the National Archaeology Parks received 34.6 million visits. Third, rural cultural protection for better serving rural revitalization. We took major research projects to focus on lowly ranked cultural relics in villages. And we worked with Ministry of Housing and Urban and Rural Development to launch the 6th list of traditional Chinese villages. And we guided the preservation and repair of folk houses, ancestral halls, and drama stages. And we also had repair projects for people to have a better life and at the same time remember their cultural genes. And we guided Sichuan province in building pilot grotto parks in rural areas for rural rejuvenation. And we advanced rural cultural heritage hotels, built village museums and archaeology parks as a demonstration. Thank you. And we will have the last question. 谢谢。总台央广记者提问，刚刚介绍了考古中国项目的进展，然后这里也想问一下，中华文明探源工程也进入了第5阶段的工作，能否介绍一下这个阶段的主要的目的，还有相关的进展？The exploring origins of Chinese civilization. What is the main objective and the progress? 它的全称啊是中华文明起源与早期 It is a comprehensive project of studying the origin and early development of the Chinese civilization. It was started in 2001. It now enters the 5th stage. The project is an interdisciplinary project, a joint research on the origin of the Chinese civilization. The country and the state has been supporting this project. And now the 5th stage has already started since December 2020. We continue to have interdisciplinary research. And now the research team is composed of more than 500 researchers from 29 institutions. And the team is divided into 8 sub-projects. Over the past 2 years, we have made progress in the following 5 aspects. First, in field archaeological work at core sites. The earliest prehistoric city site in the lower Yellow River has been found at Xiaojiahe site in Shandong province. It is over 5,000 years old. The new discovery at the first site of Niuheliang in Liaoning province consists of a large architectural complex composed of 9 pedestals, on which the early discovery of the goddess temple was located. This is an important discovery. Large building cornerstone carvings were found at Huangchengtai site in Shimao, Shanxi province, as well as concentrated tombs in rows. A land-use method combining pounds and terraced fields was discovered at Shijiahe and Chenghe sites in Hubei province. Baodun site in Sichuan province discovered a pattern of settlements in which farmland surrounds residential areas. The Baodun
那么河南的二里 site 头 was 遗址 over 有幸发现 4,500 了 years old. 多宫格式的 The grid 网络 network 状的 layout 都 for 城都 capital 市。 city was found at the 四川的 Arlito 三星堆遗 site 址 in 的 Henan 祭祀 province. 区的壕沟以内，新 Six 发现了 newly 6座祭祀坑。 excavated 目前这 sacrificial 6座 pits in the sacrificial 三星 area 堆 of Sanxingdui 遗址的 site 祭 in 祀 Sichuan 坑 province 一共已经发掘了12000多件的文物。 have yielded more 这是 than 在 12,000田野考古当中 numbered 取得新的进 cultural 展。 relics. 第二是测年方法上 And 取得 second, 新的 new 突破。 breakthroughs have been made in dating methods. 研究团队啊， The research 利用 team 碳 used 14 carbon 测年技 14术， dating 对陕 to 西石峁遗址 date 的 the F6 这 F6 个 lime 白灰面 mortar 进行了 surface of 石峁年代的 site 测 in 定， Shanxi province, 填补了我国 filling the 白 gap 灰面遗址 in the 测年 dating 方法 method 的 of 空 such 白。 relics in China. 古代人呢已经会用石灰了，那么这个石灰的 Ancient Chinese 测 have 定 already started to 这个 use 我们国家 lime mortar in 在测定 building 方法上也取得了 architecture, 重大突破。 and we have made new 那 breakthrough 么 in 同时呢，研 dating 究人 such 员 relics. 采用叶贝 Researchers 斯 also 统计 used 和核密 Bayesian 度估 statistics 计法对测年结果 and 进 KDE 行 method 综合的分析， to analyze the 对 dating 重点遗 results 址的关键时间节 and 点 have a 探 new 索都有 understanding 了新 of 的认 key 识， time 使我们的 points of 每 major 个年 sites. 代啊更加准确、更加精确了。 We make more accurate 尤其是在 analysis 三星 now. 堆遗址的祭 In 祀坑年 particular, 代 major 测定中 breakthroughs have been 取 made 得 in the 重 dating 大 of the 突破。 sacrificial pits 测 in 年的数 Sanxingdui 据 sites. 集中在 The dating 公元 data 前 are 1131 年 between 至公元前1012年。 1131那么 BC 3号、4号、 and 7号、8号坑里埋藏年1012代 BC. 是一致 Pits 的， 3, 4, 总 7, 体 and 上就 8是商代 were 晚 buried 期这样 almost 一 in 个 the 遗址。 same age in the 这是 late 第二方 Shang 面的成 dynasty. 果。第三方面成果就是 Thirdly, 精细化的 we have refined 古环境 our 进行了复原。 restoration of the paleo 那么古 environment. 环境研究 The 啊， study 进一 of 步揭 paleo 示 environment 史 further 前基本环 reveals 境特 the 征 basic environmental 以及 characteristics 重 of 大的环境 prehistory 事件、 and the 重大 influence 环 of 境事 major 件 environmental 对文明 events 进程的影 on 响 the。process of civilization. 对距今 We have 5300年前后河南双槐树遗址的 studied the 地震， impact of major environmental 距 events 今 such as the earthquake 4600 at 年 Shuanghuaishu 到 site in Henan province 4300年期间， around 长江 5,300下游 years 地 ago, 区 the 大规模 massive 的 flood in the 洪水 lower 泛滥。 reaches of the Yangtze River 距 during 今4200年前后， 4,600 to 气候干冷 4,300造 years 成 ago. 的 The 稻作农业 accelerated 加速 westward 西转， spread of 加 rice 速向 farming 西 caused 传 by the dry and cold 以 climate 及啊， around 距今4,200 years 5200 ago, 年、 and the 3800 increase 年、 in precipitation 2800年前后， in the west 西部的 around 降水 5,200增加 years ago, 等重大环境 3,800 事 years 件 ago, and 对区域 2,800 文 years 化 ago 发展的 on 影响。 regional 在 cultural 这一期的 development. 中华民太阳工程当中，也进行了综合的 In 研 this 究和分 stage, 析， we have done 初步 comprehensive 揭示了 analysis 自然环境 and 对我们中 investigation 华民 on 起源 such 和 issues. 早期发展过程当中的 It 影响和 reveals 作 the 用。 role of natural environment in the origin and 那 early 么第四 development 方 of 面 the 的 Chinese 成果呢， civilization. 就是深入 Fourth, 推进了 we have 古代 advanced 商业 the 经济的研究。 study of ancient livelihood 那么研究 sectors. 显示 The 啊， research shows that 手工业经济专 the 门化和规模 specialization 化 and large-scale production of handicraft 是 economy 各区域 is 社 a 会 common 复杂化的 characteristic 共同特 of 征。 social complexity in all 首先 regions. 是跨区域 First, 资源 the 技术整合 integration，of 这是 cross-regional 龙 resources 山 and 文化 technology 到二 is 里 an 头文化， important reason 逐 for 步形 the 成更为 formation of 广 a 域复杂社 more 会的一个 complex 重要原 society 因。 from Longshan culture 跨区 to 域的 二里头 culture. 技术的交流整合。像距今4300年的山西陶 The 塑遗址， Taosi 陶寺 site 遗址 in 已 Shanxi 经 province, 初 which 步 dates 获 back 得 to 跨区域 4,300社会 years 资 ago, 源的 has 能力。 initially acquired the 进入 ability of 夏 mobilizing 时期的 cross-regional 二里 social 头遗址， resources, 加 and the 强了 Arlito site, 对 which 不同 locates 区 in 域 the 的 Xia period, 玉石、 strengthened 金属、 control and management 特殊的 of 陶器 jade, 等 metal, 资源的 special 控 pottery, 制 and other 和管理。 resources in different regions. 再一个，向中原地区显示出 The Central Plains 明 showed 显的 a clear 以粟为主、 mixed agricultural 黍、 production 大 system 豆、 with millet 水稻 as 为 the 补充 mainstay, 的 broom 混合 corn 型的 millet, 农业 soybean, 生 and 产的 rice 体 as 系。 supplements. 再就是稻作农业发展 The development
of 这次研 rice 究发现， farming, 稻作农业的发展 we 是 have 推动 discovered 长江中 is 下游地区 the main 复杂 reason 社 for 会 the 进程， advancement of 并 complex 造 social 成 process in the middle 区 and 域 lower 差异 reaches 的 of the 一 Yangtze 个主 River. 要原因。
and 不同的 it has 稻 led 作农业 to 的模 regional 式 differences. 也与早期复杂社会结构 And there is a 存在着一个共 symbiotic 生的关系。 relation between different rice farming 第四方 models 面的 and 研 the 究成 early 果。 complex social 第五方面研究 structure. 成果就是 Fifth, 考 the 古学的 study 理论 of 研究 archaeological 不 theories 断的深化了。 continued to deepen. 这次中华民探员工程的研究团队通过考 Through 古发掘 archaeological 结合 excavations 古史 and 的史 combined 籍记载， with ancient historical 发展 records, 文明理论， the 全面描 research 述 team 中 developed 华文明 civilization 形成的历 theories, 程， comprehensively 从 described 全 the 球的视 formation 野 of Chinese 来分 civilization, 析中外 analyzed 文明 the 的交流互 interactions 动， between Chinese and foreign 深化 civilizations from a global 区系类型 perspective, 同 deepened 伴 the 花朵 research on 中 theory 国相 of 互作用圈 regions, 等等 cultural 这些 series 重 and 要理论 types, 的研究double flower 拓 theory 展了 and 对中华文 interaction 明 circles 多元 of 一 the 体 Chinese 演 civilization, 进的进程。 and deepen our understanding 下 of 个我 the 们还是 evolution 要 process of 继续深化 pluralism 中 and 华文明 unity 探员工程 of 的 Chinese 研究 civilization. 用 We will 更多的 continue to advance 科 the 学考 project 古的 going 成 forward 果进一 and 步实证。 produce more 深入的 research 实证 results 这个 to 总书记 verify 所提出的中华文明具有的连续 the 性、 proposal of 创 General 新性、 Secretary Xi Jinping 统 that the 一性、 Chinese civilization 包容性 has 和 continuity 和平性这五大突出的特征。谢谢。 and peaceful nature and among 那我 all the 们今 five 天的新闻发布 characteristics 会 of 就 the 到 Chinese 此结束。 civilization. 感谢我们 Thank 几位 you. 发布 That 人，也 concludes 感谢各位 today's 媒体 press 朋友们。 briefing. 大家再见。Thank you all.